Bel gioco questo è vero, pensate se faceva i miliardi quanto poteva essere ottimizzato meglio Aspetta, ma li fai miliardi questo gioco Eh, non vedo niente E la madonna, che cazzo spara, oh Meno male che hai preso quello, va Ragazzi, il nostro giocatorino Ha un barret A.K.A. se mi hita su un piede, io sono morto Comunque ragazzi, questo qua spara dei cazzo di colpi gauss Cioè, sono colpi antimateria Ti sentono dall'altra parte della mappa, questa cosa Dove è andato? The fuck A pezzo di merda! Porca puttana, mi ha tagliato i capelli, mi ha fatto la rasatura Oh Cristo, mi ha fatto la rasatura Beh, ma direi dovrei finire Oh Aspettate, metto il campfire Messo Ho messo il campfire Ah Subito nel colore felice Stamo senza bar Cioè, alla fine, il moschetto è così Questa è la stessa cosa, ma è meglio Sì Porca troia Ok Questo potrebbe essere un chilamento di nuova era Per me Per me Io, io, siamo in due slavol moschetto Sto rimando sveglio Sì Per me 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 Sì, c'è un ballo in fronto, Jordan I'm so mad, I'm so mad Launch, is it a launch in there? Nope No HP healing either Oh mio Dio Ok, Lily Quella serata Sai, Katia? Sì, c'è l'Italian Guarda, guarda, ho tappato 1 Point, esclamativo 1 Point, esclamativo, 1 Point, esclamativo, 1 Point, esclamativo più È blu, eh? No, beh, sto vocile è bellissimo È bellissimo, Lily È veramente assurdo, l'ho provato, è proprio buono No, no, non ha senso prendere la R Cioè io non la prendo più la R Non ha proprio senso Platine, ma quanto sapete Close, here we go, boink Maybe not The fish was weak On you Oh my god You thought your head was safe Imagine Oh Oh Looky, looky What we have here This thing's ready, dude Grazie mille Una l'ho tipo distrutta Holy shit Che sarà da me? Prima di male Ok, 84 La tizia Porca put... No, questo coso è veramente uno senso Vabbè, 84 Sto coso è fortissimo Lo refano Preparati, cioè Chi è che tira ste frecce? Ah, dietro 65, 35 di nuovo Mi resti? Vai Sto in honor È broken La tizia con la trecce è morta È letteralmente morta 2 senza shield Allora Sì, non so dell'altro La tizia con la test prove Terra Colo Holy shit Sto roba Ma che è? Vieni, paddo Ok, arrivo Oh mio dio Io ho tirato 4 hit Tipo tutti i spinpin Proprio preciso preciso Sto cosa E non è un Garand fatto meglio Questo qua è un moschetto fatto meglio Altro che Garand Cioè ma è veloce Ok Non ha senso usare il moschetto No Ok Fuck dude I want to spray in your head Alright let's just 1v1 with it dude You know I 1v1 with a fucking arrow Above my head Yeah It's fine Honestly it's like it's not even there I knocked one What just happened How did I knock that guy I have a long spread That's what you get for camping 24 7 This isn't a million dollar tournament Please stop This guy off This guy from the high ground He got knocked Yeah he's low Oh you're mad I got it Woo hoo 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 Content content Right here Got one I'm marching in You can shoot from the high Let's go let's go